Kibangji MLA election upon Election Commission of India ahinpen hukumalu pangdaktanglo. Hini angdeng all car benglong sengkreng hirbangamai kapadopon. Dolamara lapan car benglong aradapan Adap Abirta kimi kivanpi. Kardom pini Adap Abirta lang panili sami jilihan sepi non-arjik tha Birtang tonpen. Kibangji ningkan suri hini ra inquiry isya ningkan MLA election kapadupon japan Assam pen Longpho State, Tamil Nadu, Kerala, Pondicherry, lapan West Bengal lapan Election Commission of India ahin pen hukum pipontanglo. Non adihu matlo dispurang hoy kang nilongpo. Kechari bom kang tangkring BJP a sarkar ma mati akaprek aracharisi sarkar charipo. Laki mo apor nang kelia hot ansi apialo patini ponpo. Thang ke benke phan ave pulote kebangji surehini rat inquiry isyaningkan jangmi achiklo kalite aru achiklo angbongki election padopon bekpo. Laso Parman pini Election Commission of India hinpenta election kapado puthak hukum aronalo pangdak pontangno. Election Commandu si kapado ponjima lapen Model Code of Conduct arni jongpon pelang. Sitami ajak election aron hai huya bangke pangdak pontangno. Assam pen Longpho State laki West Bengal, Kerala, Tamil Nadu lapen Pondicherry State apan election kapado phansi pini hukum pipondo. Lasoteng si Assam Chief Secretary pen Chief Election Electoral Officer atumaphan Election Commission of India hinpen hukum alo kapali atengke election pen kachira block government asai phu lapen asai khiatumaphan katerek jiaphan hukum pipondo lapen methang along relong sai ke claim bom atumaphan akaprek ademalongan katerek jiaphanta hukum pipondo. Lason thak-thaksi akaprek a district along psychic lembom asai photumaphan methang a district alongan terek pompelo lapen chiklo jantrok ansi asai arpuke dolang asai khisai photumaphan ke election asai angdeng along pen pajok ponlo anparta pardon ron pen ningkan ke thaman elong vet adim sai arpuke klembom atumaphanta katerek jia phansi hukum piponlo Jongpon me kebangji ningkan suruhini ra inquiry isya ningkan aru achiklo niphai thongkyapra isyar nianke non kechari bom asarkar atum arpu jutpo lasi vosik achiklo niphai isyar ni penke komat arachari si sarkar kachare ponlong jima lake akopai si chelang repo News Desk Report Karbianglong Live Lakha engkoi rapon nilip constituency kaparlo nilip singkreng hirjaramadum kapater pipon ingdeng hini all karbianglong singkreng hirbangamai chokihola ME school alongsi paduponlo nilip hirjaramadum kapater pipon karbianglong adangpi hirjer kachapatialong jambali literary foundation atum kachirap cheto pidonsi labangso ahirbangamai ing samjin pen pachon ponlongno Labangso hirbangamai long nilip constituency IMC Pobitra Rongpita alohi aman pen chitong dunsi hirjir lamet lam chongke kenang sot binong opotsi Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Longhang ahin pen nilip cultural complex nangkasalampi patanglote haladaksi hirbang atumaphanta long lepek pon popusi hirbang atumaphan ning parong tegang hirjir mai nilip hawara long pitupon labangso mai Jambili Literary Foundation pen kachirap dun sila bangsa may pini mesen pen chunpon lo pen nilihin pen Jambili Literary Foundation la pen nili par hirjir amay dumhan nili akilo bipajir lo athige non karbi utang jubat la pen lam lahai ansuse pangdang ponji fan lang tanang kabor ihon pini puthot se tame hiniang deng nili bahawara ro si hirbang amai badupon lo nasi nili hirbang amai kita tuhan nili akhiru pajero
BLCC amai phu Vinson rong hangpen herbang amai kapadua hem ingpu pidonsi nilip herbang amai phu bilison te rangpensi rat amai pi chari ponno Mayalong JLF Abidisar Surja Rongphar Chokihola ME School Headmaster Parmesor Narjari atum pendanglok nilip cases amai phu Suret Tiso lapen koilamati pen Boson Rongphar atumta chitong dun rintisi Mai RD pidonno Labang sopi karbi togbang aterang akongchun bang khogen ingti ahin pen kelang chari mate kangsai padodon si singkreng hirjer kihir kachapati pangcheng pondo Apo kilong athima kinengan kana bangke coronavirus akisu abur ha joine masi atto ko be asai tabe sington elo sangnang kok to hit same nona por aningkan kijut po dog aho kini laga nilit ahawara lo puthot ingdeng hini singkreng hirbang amai tepat di pon lo ponierong lo si lepu nilit hirbang amai tu alang tum aning khang apen alang tum akar I apen alang tum kemang abang so dipacun pon sekepot alang tum han prangsi curupik lo athima alang tum dong si lo son tepat pi tip tek thedat asonte nil tum Jambili Literary Foundation tum ta lo pan situ dum energy ibon sami alang tum ada nang chaka tum apen ada nang kang ho tum bang atum han chiki nene pen chiki lo so joni si pini labang so hidung amai sami mesen pen chun Labangso hirjer kachapatelong nilip pendanglok sangti hidi diphu denarong dongmuka dongka hamren lapan duar bogori pangrumpet bang thokep nedo abang phobang phiatumta chepate don Amai nilip hirbang amai lapen Jambili Literary Foundation pen Chelang pet pen tarak Chokihola ME School long pini mesen pen pacun ponlong lo lake Karbing long atok anu pen non kithurmi awe tum jasemet ke karbi lamet lamchong ingchunang chan nang ji kamatha pen alang tum aning kamatha pen anchot kalisi chipeduk chipelak pen wansi pini Chokihola pen sonjit kro lapen koilamati pen Samson ingti karbeng long live Dolamara pen injur banghini atum assistant professor kemandon pen api apo lapen dolamara ahavar ke dorat atum aphan amana peng kevan Longri arlo kacharliana thu kapaprang dun pikapor hot karbia khai penta kapaprang dun abang phobang phiatum nang do bom tanglo lason thak thak si pinpur me dolamara kapaphi khup adim pen sita banghini abang phiatum kedamtang matijong ni phai kreser keparni Guwahati PWD Training and Conversation Center along assistant professor aphan appointment chepalong don si dolamara arlok lapen karbeng long aphan nongmi wanpilo Sami Malini Rongpharpi Arta Ningkan Inkora Pho Alang Laki Duarbagori BDC Chairman Sarkor Rongphar Lapen LP School Thanbang Sangpi Lucia Ronghang Piatum Asopia Kleng Silo Alangli Tinsukia Dumduma Bir Raghav Moran Government Model College alongsi Political Science Department along Assistant Professor Chupamandondo Alangli Phongni An Saplang Tokdon Pen Bangso Arpuketli Chepalongdondo Halapu Navina Thangchopi Arta Ningkan Inkora Troxy Alanglike PWD along Voreng Asaihi Sarsing Thangchop Lapen Sangpi Bina Lekthepiatum Asupi Akleng Silo Non Alangli Hanjangnangso Eastern Karbianglong College Department of Zoology Assistant Professor Chepalongdondo Kecharli Kachepaduk Pen Non Alanglitum Aleta Chithekhlonglo Lasi Lokicharli Punoy Saikati ki Punoy Mate Beha Bepar Ahin Punoy Ning Chepaning Dingpen Ke Klem Kidam Chepaduk Lopulote Arnisi Ale Chethek Cholongji Pu Asonsi Pini Malini Pen Navina Atumta Kabor I Lapen Kachepaduk Am Theki Chetheklonglo Alang Litum Banghinita Non Kithurmi Awe Atumaphan Kecharli Ahin Kangton Ponpe Dejaphan Kachuneri Paduponsi Methang Athan Bangatum Anparta Apayapo Lapen Donra Patumaphan Kachirap Kacheto Pipidon Thekapot Ning Aklongpen Kachoro Pajerpon Batai kono la puson competitive exam long sadlang ito dun ke la puson batai hini lo first attempt hut bangke niliude de lo lapen puthot aningkan bangke puthot pidun thulo lapen so hut bangke ni result mesen pen clear un acha nali phanna lo posting enon mage non makke hanjang langso Eastern Karbianglong College along si posting hadaksi penap along pen join tam acha Karbianglong pen bangwa lo chi party dun bangso sadlang lo bangso sadlang long ka chipati dun la puson ya phai do pik
Stame ki una pai bang ke kom o. Aning kan bang batai ni tip ni la bang so exam tok tok e phong la ke June check lo la pen uthot la ke December check lo. La puson ka cepat la puson a por hot ka cepat te don la university tok pass mi ra ka tum. La pen an par sami pass at pen net exam crack un elang la puson a tum sami kupula tok don bom titi. Sa non la gitu mi awe tum pedan drop out su pik la tum phana le pila message pi ge Tu ma phan ke than chi bang la pu hen lo je e phong ni le un eda setame try bom nang ji e phong ke tok don pen si un det nang ji pu ason bang kali un eda setame tip ni tip thom le un eda setame tip li tip hol pu son setame try bom nang ji penan par sami ke Dola mara pen RG Sonong Park Karbeng Long Live. Karbi jutang asong ahin pen non adihu ingding plikebra troxy karbi riso nimso rongaje alir achampen katalon ponja phanpura matijong ni phaya inkora hini ani tirika mamai ke sengalong kachito dun pedja phan kachunengri parobon Aningkan bang ason thak thaksi peningkan le thotami dipu arong sopi taralang so karbi people's holalong ingdeng plikebra troxy karbi riso nimso rongaje mati karbi youth festival alir achampen kibi ponja phansi karbi jutang asonga hinpen chisik chedang pontanglo Ningkan suri hini ra inkoira isya ningkan thang achiklo ni phai krepli arni pen kreser kep arnian kapado ponji bangso rongaje mon sampen kapachon long pami japhan non ke bangchi matijong achiklo ni phai inkoira hini arni terika mamai ke seng ponja phansi karbi jutang asong ahin pen kachopha padoponlo hala bangso arni long merjang achatay longsi ada por phai kre isya por terikam amai sengponpo Lasikedo an karbi jutang jubat kaching hon abang phobang phetum sonsuri asaile do pusitami jutang apharman chetodun petpen bidi sore lapen jakong horang pipidun ja phansi karbi jutang asonga hinpen kongchunbang bidya sing rongpi kachoningri padopon News Desk Report Karbeng Long Live Pinya Adap Abirta ke lepon sekang toniklo domi thakmi kardom